lama jalan raya ke Pekanbaru sabalah suuk Tanjung Pati nan jauhlah kami dakean nan matahlah kami masak buya babaso tentang itu jauh taibo hati kami supaya jangan itu kecik ibu Aisyah ya kan ambo tintiang sama kandering lah nyu ambuih telingo ambo di Pak Bas baru renting. Alhamdulillah. Ambo doakan ibu-ibu nan memasak untuk kami tadi. Ambo doaan masuk surga. Amin. Sagantang bare ibu tanah kanyang laurang sakuantan sanginginya. Kok tak cubo je raso gulai ampe musim teraso je lamanya. Kok tak makan di raso nasi 5 tahun tak indah lapar. Mudah-mudahan jadi darah daging dek kami nan makan tambah kue